Nyob zoo, nyob zoo hnub tshiab na. Hnub no yog vas thib 24 lub 5 hlis xyoo 2023 os. Ces kuv tus tub me nws ho rov qab mob yam qub ces wb rov qab tu tu khoom, yuav coj nws rov qab pem pub tom hu muam tom Xav Vam dua. Tej no ces tab tom maj maj tas zog li, yuav mus ua liaj thiab ces nyuaj nyuaj kawg li os ntuj, lub neej no tsis pom qab hais li os. Tu tau khoom no tas ces twb tsav tsheb los nram no ces yuav pais, coj nws rov qab pais seb ho ua cas. Nag hmo ces nws hnoos hnoos ces zoo nkaus li nws hnoos tsis tau sab sab no. Maj maj yuav mus cog liaj, lawv twb pib cog ces ho mus pauv tsis tau zog li thiab. Me nyuam ua muaj mob ces niaj hnub nyob zov me nyuam thiab ces twb tsis pom qab khwv nyiaj thiab ces twb khwv tsis tau nyiaj thiab na. Xyov yuav ua cas thiaj cog tau liaj thiab lauj. Tus txiv tsev pab txiv tub xa kuv tus me tub me wb mus tom Xav Vam ces yog wb ho mus nyob tod lawv ho tias pw no ces wb pw ces pab txiv tub rov qab los mus ua liaj os. Tseg kuv tus me nyuam tub me thiab kuv wb nyob tod tsam ces xyoo no peb ho tsis tau noj. Tuaj txog no ces mus hnub, muab cov koj txav tom ntej ib ntsis poob os. Kuv cov ko tes nyob hauv koj tas ne. Koj cia tas os. Tu khoom no mus seb puas laib pw os. Ib tsam ces laib pw ces laj laj rov qab los npaj khoom lawm. Ces peb npaj khoom tib si li no mus yog hais tias pw no ces peb pw os, yog los no ces tsis laib pw no ces ib pliag ces mam los na. Tag nrho kuv pab thab ham no, peb rau roj rau peb mam pais na. Hnoos ces hnoos cuag no xwb. Ob no twb yog nws ib nyuag loj zog ces nws muaj zog hnoos zog ces tsis zoo ib yam li thaum nws tseem me me ais ntawd na. Thaum ntawd ces nws me me ais hnoos tsis nto thiab zoo nkaus li nws muaj muaj hnoos txhawv qa ces nws ntsej muag dub tag, tab sis ob no ces nws ho muaj zog zog ces nws ho hnoos muaj zog ces tsis ib nyuag kheev zog. Nyob siab li os, tej ua noj ua haus ces nyob tu kuv tus me tub nkaus li xwb, xyov cas xyoo no peb xyoo cas muaj mob tshaj plaws li os. Tuaj ces mag tas ntuj lav ob lwm, ib lwm ces wb mag lav puag tav laj huab ces wb laib poob 50 phav ces wb tuaj txog ntawm Xav Vam no ces tseem mag lav thiab. Ces lawv hais poob saum pes tsawg no, lawv hais qhov 120 no thiab qhov lawv ab nyaj. Ces thov thov lawv ces kuv ua txuj koob hauv poob ces lawv tso wb tuaj na. Tuaj txog neeg coob tiag tiag. Xub no tuaj tsheb puv nkaus tsis muaj chaw tso tsheb li os. Xub no ces neeg coob dhau li ces mus puv tag li os. Lawv kom peb los rau ntawm no ces peb los ntawm no, peb los rau lub hoo muam tshiab, hoo muam mi tab phaj Laus Viaj Nam. Mas quaj ces tos khiv ces coob tiag tiag li os. Ces quaj kuv tawm tsawv tos khiv ces kuv tuaj nyob nroog no lawm. Coob, tos khiv mas coob dhau li ces sawv tas tiag li. Peb los nrhiav tau chaw pw na, peb los pw rau hoob. No yog lub tsev ua zaub ua mov na. Pab txiv tub los pw ntawm no. Muab chais plab hau tas, nws tau ib ce pob me aiv no. Xav tshuaj ceeb ceeb. Tim no ces mob yam wb tus thiab. Tus pab tsis tuaj, lawv nrog kuv nyob hmo no, tag kis lawv yuav mus nram liaj, lawv mus ua liaj. Tshuav tus tub me wb nyob. Lawv mus tsev tag ces tshuav kuv thiab tshuav nram no wb nyob. Tus tub nws ua pa zoo li no, ua pa ceeb ceeb no. Leej twg paub tshuaj ces pab qhia thiab na. Puag thaum nyuam qhuav yug tau los ces nws zoo li no. Mus hoo maum ces zoo ob peb hnub xwb ces rov qab ua dua ces nws zoo tsis tu qab li. Wb yeej mus nrhiav tshuaj Hmoob kawg nkaus rau li los cas zoo nkaus haus tsis chwv li thiab na yom. Nws tias mob ntsws, sov li lub, tsis paub hais li os. Nws ua no ces nws txog siav li no. Tsaus ntuj no ces ua pa heev dhau ces peb nyaib los rau pem no dua, rov qab nyaib los rau ua si, wb los pw hoob pem toj no. Tsis paub hais li os. Coob pw lawm no. Nyuaj siab tsis pom qab hais li cas li os.